Wa bọ owiẹ, ivbi Ẹdo mwẹ, wa ya bere ne ẹghẹ khare. Itu avbe erha mwẹ, itu avbe iye mwẹ, wa ya ru ẹse kakabọ. Emwi ne imẹ a mobọ guan kan, ọ wẹ ọ gha ghi bun gbe, ọ wẹ do ghi dẹ, ọ do bun gbe. Ọ do bun gbe, ne a hia do bun gbe. Ọ ya mwẹ ladian do ya guan na, ọmwa ne imẹ a wa mobọ wa guan kan na, ọ wa re Kate. Kate wẹ ẹ i ya gu guan kẹkẹ lọlọ. Iyoghoyogho rre uwu social media. Oyanghan, ovbirri hia gba social media. Ivbi Ẹdo, okhian na ye vbe nian na hẹ, wa la wowo. Ọ gi ima ho iyo ne ima fi werriẹ. A miẹn emwi ne gie ọmwa na fi werriẹ vbe agbọn na. U gha ghe, u lele odẹ ọkpa, ọ ma ma, ẹvbo ya kha wẹ, ẹn, ọ ma, ẹ ma, u kie werriegbe vbọ. Ẹmwẹ ne I na ya gie nẹ, Elọlọ ne ovbi Esan. Ẹ i wẹ rhunmwuda ovbi Ẹdo khin, ọ, ovbi Esan wẹ khin, ọ khian ya mwẹ gu wẹ guan lọlọ, ẹo. But ọmwa ni a ka gu guan, ọ Kate, Kate do tie wẹ, tie wẹ vbe ẹghẹ ne u ya ru live video. Ma mu ekọ mwẹ rhunmwuda wẹ e ya busy. Kate do, ọ wa ma khama rhia vbe ovbi etọ rhia vbe ovbi etọ dọlọ ẹre. Iye mwẹ ya kpitan, ọ wẹ orhunmwu ọkpa to ghe. Ọ wẹ wẹ vbe miẹn emwa dẹ, ọ ba egbe oghe, ọ lọghọ. Ẹdẹ arhuẹn eva ta, ọ arhuẹn eha, a miẹn vbe oghe. Ọkpa gheghe wa ta ẹmwẹ, wa ba egbe oghe. Ọ ne spirit wẹ ọkpa wẹ ọ ya ba wẹ oghe ma emwa na agbọn. Arhuẹn ọkpa to oghe. Iran na vbe ta wẹ, a miẹn arhuẹn ọkpa vbe oghe. Ọ ka bọ da mwẹ nuẹn Kate. Ọ ka bọ da mwẹ nuẹn. Uyinmwẹ ọmwa, ọ yọ ọmwa ma. Emwi ne u guẹ, ẹvbo ya ladian. Ẹdẹ ne u la social media. U guan vbe line. Erriọ emwa ni ni yọn ọmwa, erriọ emwa ni ni yọn ọmwa, ọ wọ sẹ ẹre. U tie ọmwa sẹ wẹ. Wa vbe ọmwa guan, ọmwa gu wẹ guan. According to you, uwẹ ọmwa na ma khama wẹ ghe uwa, iran vbe lọlọ gui. Egbe wọ wẹ vbe ọ khare wẹ iran gbe ẹki yọ obọ, zẹ vbe ọse ne u tie egbe ẹre, zẹ vbe ọmwa ne ọ ma ne u mu egbe ẹre yi, de emwi ne ọ khẹke ne u ru. Ha, ọtẹn mwẹ, emwi na na ne uan ru na, ẹ ma, u ma, ẹ wẹ vberriọ la wu, wẹ igho iran ya ye ẹki, zẹ vbe ọse ne ọ ma ne u ke egbe ẹre yi. Ọ ma khẹke ne u gbe ẹki yi iran obọ la ọ. Wa khian gu gbe ẹki yọ obọ, wẹ ọse wẹ ọmwa na khin, ọmwa na khama wẹ iran vbe ọre ma gui, ọ ma khẹke ne u gbe ẹki yọ obọ. Guẹ guan, u yu unu guẹ guan. Ọ ma na ghi rrie, at the end, a do miẹn wẹ ọ gele gbe ẹki yi iran obọ, okuo na i gha yọn, wẹ te ladian do kha wẹ, okhuo ma vbe ladian, Osanobua rẹn wẹ, guẹ guan ma họn, irri abe ne iyẹn ọkpa yan ẹn. Erriọ vbe ye vbe uwu ebe ne ọ wan rẹn. Ọghe ọmwa na ru orukhọ vbe odaro wẹ, vbene u ma na tama ọmwa ni ru orukhọ ne ọ ru, Bible wẹ ọmwa ni na wu, ọ wẹ isagiẹn ọmwa ni a gue wẹ. Ọ wẹ uwẹ na ghi tama ẹn wẹ emwi ne ọ ru na ghẹ ma, vbene ọ ma na ghi họn, ọ na ghi wu ye orukhọ ni, u mwẹ rhie abe vbe odaro Osanobua. Ma ne emwa na agbọn, ọ ma ru emwi ne ọ ma khẹke vbe odaro wẹ, zẹ vbe ọse ne u tie egbe ẹre ne ọ ya khama ẹn ghẹ ma, ukpa, u ya tama ọmwa vbe ghe emwi ne ọmwa na ru. Vbe ọ ghi rrọọ vbe uwẹ gha tie ẹre, khama ẹn wẹ emwi ne uwẹ ru na ghẹ ma. Do na i gu wẹ gbinna wẹ u correct irẹn. Osanobua rẹn wẹ emwi ne ọ ma ẹre, wa gi ima ru emwi ne ọ gha yọ osa. Wa gi ima i gha ru emwi na miẹn, ne agbọn miẹn na kha ru ma ẹro. Gie Osa kha ru ma, ọnii ọ ma sẹ. Ma gha rhie abọ Osanobua, ọ wẹ egbegbe. Ma gha rhie abọ emwa na agbọn kherhe nọ, emwi rhọkpa i rre evba. Wẹ gha rhie abọ Osanobua, emwi ne ọ wegbe evbare ẹre ọ. Emwi ne uwẹ ru ni, u ka bọ rhie abọ Osanobua. Wẹ record ẹre, ne emwa ya rẹn wẹ, ọmwa na re o, rhunmwuda ẹmwẹ na, uwẹ a ya prove egbe uwẹ. U miẹn na, case egbe ọre a do ya sẹ uwẹ egbe. That means, a gie uwẹ rre ne uwẹ do nọ ọta. A gie uwẹ rre ne uwẹ do lẹda agbọn okhuo na ghe na miẹn na, do la wowo, do gu mwẹ ya find out emwi ne okhuo na ru. A gie uwẹ rre, a ma gie uwẹ rre, e role ne uwẹ play na, wẹ ghẹ play. Ọkan ne ọmwa ne uwẹ tie ọse uwẹ, u na record ẹre. U khian record ẹre, wẹ ivbi Ẹdo wa ka bọ danmwẹ ẹmwẹ na. Wa yerre wẹ ọmwa ne ọ record ọmwa, ẹmwẹ flow vbe unu ẹse, ẹ guan sẹ. Because already ọ mu emwi ye recording, ọ pie recording nẹ. Irẹn khian gha kẹ ẹmwẹ ta. Ẹmwẹ ne a na kha wẹ, ẹmwẹ ne uwẹ ta na, ẹ ma, irẹn khian ta because ọ pie recording. Ne ọ rhiẹnrhiẹn vbe ehọ, ẹ i khian ta ye ẹmwẹ ni, ọmwa ne ọ record ọmwa. Erriọ vbe ye ọmwa na vbe gie rre ne ọ ya nọ otọ ọmwa ghe. Ọ gha i sẹ eke ne u ye, ọ mu ẹmwẹ na rre, ọ mu ẹmwẹ na rre, ẹ guan yọ o. Ọ gualọ ẹmwẹ ne uwẹ a ta ye uwẹ ne ọ miẹn rhie ekpa ya tama nọ kẹre. Because irẹn rẹn ghi irẹn gha guan yọ, ẹmwẹ na na vẹ, a vbe nẹ irẹn wẹ, wẹ na gie rre wẹ i wa ta yọ, ọ kpọlọ sẹ. Keti wẹ ne ọ ya record ọmwa, wẹ rẹn wẹ e record ni wẹ piọn ẹn ni, uwẹ khian gha kẹ ẹmwẹ ta ye ẹmwẹ ni. Uwẹ khian kẹ ẹmwẹ ta ye record ni. Because rhunmwuda wẹ, wẹ piọn record ni. Rhunmwuda wẹ, wẹ ma ho na họn uwu uwẹ vbe uwẹ re. Ọnii oyu uwẹ, ọnii oyu uwẹ a kha wẹ, wa kpẹre, wa kpẹre, u gha i kpẹre de emwi ne a la miẹn. Eketi, u gha kpẹre de emwi ne a la miẹn. Iran na ne uwẹ a record rhie gie na, iran koko ọmwa ne uwẹ do record na, abi iran zẹdẹ ne ọ gbẹ. Ẹ i te ya kha wẹ emwi ne Naomi ru ghe ọma. E Naomi na dobọ guan. Thank God nian wẹ do rẹn nian wẹ iran eva gha gui. Wẹ ọ ka ye unu ẹn ta wẹ, a nu eva gha gui, a miẹn emwi ne a tama egbe. Ivbi Ẹdo wa ka bọ ghẹ. Wa vbe ọmwa na gui, uwa gui, ẹ ọkpa. Okhuo na ma khama wẹ ghe iran vbe lọlọ gui. So, ọnii ọ si ẹe, wẹ i le evba hẹn nian, wẹ ghẹ ne uwẹ i ya hẹn wẹ iran gui, ọ khẹke ne uwẹ hẹn wẹ, okay, ne iran na gui, ọ si ẹe ne Sarah na guan vberriọ. Which ọmwa ọmwa na gui, a miẹn emwi ne a tama egbe, a miẹn emwi ne a ta vbe iyeke egbe. Ọmwa na gbọnma ya khin, ne ọ ma wẹ ne wẹ vbe uwu ima ẹrọ, wa vbe ọmwa na gui, a gha mu ẹmwẹ ọnrẹn rre, ọ mwẹ di wẹ vbene uwa ya guan ye ẹmwẹ ọnrẹn. De u ma vbe ho ne ọmwa rẹn vbe uwa eva gui, wẹ te wan. U gha vbe ho ne iran rẹn, already wẹ anything wẹ rhirhi ta, ọkhuẹn nọ, ne ọmwa ni a dee ne ọ do gha wẹ rhie ukha, already wa eva gui nẹ, ẹ miẹn emwi ru wẹ. U gha i kpọ di onian na, I miẹn sẹkẹsẹkẹ vbe uwẹ. Elọlọ ọ khian ya gbe Naomi ra, ikhuikhu iran khin. Wa de emwi ọvbehe na khin la miẹn, already wẹ hẹn nẹ nian wẹ lọlọ vbe Naomi gui. Anything ne ọ rhirhi ladian vbe record ni, ọ ma ghi mean emwi rhọkpa because ẹzọ rre uwẹ nẹ. Ma ne emwa na gbẹn wẹ, gi ma rẹn nẹ nian wẹ, elọlọ vbe Naomi gui. Anything ne ọ rhirhi ladian vbe audio ni, ọ ma ghi mean emwi rhọkpa because ẹzọ iran eva ye. A gui a miẹn emwi ne a tama egbe. Naomi, ohan a mu wẹ, wẹ a gha kpọ audio ni ghe sẹkẹsẹkẹ rre uwẹ, de emwi ne ohan khian gua mu wẹ, ugbẹn wa eva gui, wa eva gui, emwi ne ọ rhirhi tama ẹmwẹ emwi ne ọ ru ẹre. A vbe mu ohọn nian. But wẹ ne Kate, ọmwa dan, uyinmwẹ dan, a betrayer ẹre u khin. Uwẹ e record ni, uwẹ record. Uwẹ danmwẹ, unu kẹkan uwa ya gu ẹre guan. De ọ ma ghi họn, egbe ọmwa vbe iran na ne ọ wẹ iran gbe ẹki ye ovbi iwu iran obọ na, I ma sẹ ọghe iran te lele egbe ọmwa vbe iran na khian. Uwẹ ko ye ẹwaẹn, u ya biẹ egbe vbe egbe iran. But wẹ ma wọ ni, zẹ vbe ọmwa ne ọ ma ne uwẹ wu wẹ khin, zẹ vbe innocent ne uwẹ ne u play, because u yanyan nodẹ, u guan nodẹ, avbe emwa ni ni yan ọmwa, ererererere. A miẹn ọmwa ne ni yan ọmwa, but depends vbene u ya ta ẹmwẹ ọmwa ni. Mẹ ne ọ gu uwẹ guan na, u ma rẹn mwẹ dẹ. Mẹ ma rẹn vbene a ya ye unu mu ọmwa rria ẹre. Ọkhuẹn ni ma vbe ọmwa ni na dobọ gui, I khian kha wo wẹ ẹre mu mwẹ ne I ya ta ẹmwẹ ne ọ ma khẹke yọ egbe, but ọ ma ya ọkpa. Wa vbe ọmwa na dobọ gui, ne uwa eva ghi ku, wa ye unu mu ọmwa ni rria, emwi ne uwẹ rẹn ghe ọmwa ni ma ru vbe ẹghẹ ne uwa na ku. Ẹdo kha ghe owẹ mu wẹ, ne u do ya mu ẹre ni rria vbe iyeke, ivbi Ẹdo, wa gie ima fe werriẹ. Emwi ne ọ sunu na, ohan agbọn na kue mu uwa. E coronavirus na sẹ ne ọ rhie ẹwaẹn ne ima hia. Ọmwa ne ọ ma rẹn Osa, this is opportunity for you, wa ya rẹn Osanobua. U gha dee, agbe ovbi ogieva, dọlọ ẹmwẹ ni yi do a ẹtin. U gha dee, a mu eni ogieva rria, dia ẹre do a ẹtin, u vbe ọ do ma vbe ẹtin, wẹ ne ọ kẹ ye obọ Osanobua. Osanobua ke a ke odukhunmwu rre ne ọ do gbinna igbinna na, ọmwa na agbọn ọ lo. Iketi do ma miẹn ọmwa ne ọ khama wẹ wẹ u rhie abe, u rhie abe kakabọ. Eke ne u na rhie abe khama wẹ na, u ghe record. Unu ọsẹ ne uwa ya gu ẹre guan wẹ, ọse mwẹ, ẹgbẹki ye ọmwa rhọkpa obọ la ghọghọ. Da na i vbe họn vbe akhuẹ, ọ gele ye ẹgbẹki ye iran obọ. U mi na sẹ vbe eke ne u tota yi, gele ka tama okhuo na wẹ ne ẹvbo na emwi ọ na gele ya wẹ. Ah, ekhọe ọmwa na ọ wegbe. Ọnii opportunity ne ọ rhie ne uwẹ ne u ya biẹ egbe nii. Ọnii ma vbe rhie ma ne u vbe ladian ne u ya kha wẹ, ọ gele kha, iran gbẹki ye iran obọ, ẹ o. Zẹ vbe ọse, ọmwa ne ọ wẹ ne ọ na ne trust da rẹn. Uwan, emwi hia ne ehọhọn ọ unu ta, emwi hia ne a miẹn ẹ unu ta ke. Ẹdẹ ne u la social media, a na miẹn uwẹ bu oghe na, a na do miẹn wẹ. Levba sẹ vbe role ne uwẹ play vbe uwẹ bu na, ne u khua nọ. Uwu ma to oghe bẹtẹ, uwu ma ra usẹ ne ọ gberra. Usẹ ẹre, usẹ ne ọ gberra. U ma to oghe, u ma na miẹn iyẹn na, wa gu na vbe wẹ ne ọ de record yi de, wa khian ya miẹn iyẹn. Wẹ ọ ne uwẹ rre ivbi uwẹ ye obọ. Uwẹ ne u record ivbi uwa wẹ voice vbene iran ya guan ẹre. Wa khin te guan yọ ẹre. Ma u na miẹn owẹ vbọ. Record ni na gele kpẹ eban nia, a miẹn owẹ vbe uwẹ. Zẹ vbe wẹ, wẹ ọ de record yi. U khian si, uwẹ ne u si ọmwa vbe ladian, uwẹ ne u khama ẹvbo wẹ, ọmwa na, ọhọn oghe nọ, ọmwa dan nọ, uwẹ ne emwa ya rẹn, ọmwa na ma, wẹ ọ gha si. A di irẹn de evba na nọ si egbe uwẹ ladian. U mu iye uwẹ rre do gbe igbiagia, u ma mu ẹre ma rẹn, because aro mwẹ ma sẹ ye ẹtita lele uẹ. U miẹn ọmwa dọ, aro mwẹ ma sẹ ye ẹtita lele uẹ, my sister. Ọnọna ne uwẹ tobọ uwẹ rhie ladian ne imẹ bẹghe uwẹ. E social media ne ọ de zẹti wẹ te u ma mu ekọ. Because e phone wẹ busy, ẹ na wẹ ne ikpọ na guẹ. Na wo wo, my sister, uyinmwẹ na dẹgbe yin ẹdẹ ọvbehe. Ẹdẹgbe wẹ. Arhuẹn eva, wa bẹghe u na ru uwẹ kpọsẹ eva, iran eva na ni iyẹn. Uwan. Ẹ rhie emwi ne ọ na ta ya tama ọna. Wa rẹn wẹ ọse eha na khian, iyẹn must wa ru uwẹ kpọ vbe Ẹdo wa rẹn. But wẹ ne ọ mwẹ ẹwaẹn, gbe ẹbu unu. Wẹ ne ọ gbe ẹbu unu ne iran eva ne ọ rre ekọn na, iran tian yi iyẹn uwẹ ya wọn iga, iran tian yi iyẹn uwẹ ya hiọ rre vbe owiẹ. Wẹ ni ne ọ ya deba sẹ eva ni, gbe ẹbu unu, because iyẹn wẹ ọ khian gha topic ne iran. Gbe ẹbu unu, ẹ gia miẹn owẹ vbe uwẹ ẹre, zẹ vbe ọmọ na koko sẹ vbe owa. Ọni ma miẹn wẹ te u kọn, u ma kọn. Because wẹ ọ ya deba sẹ eva ni, wẹ ni ne ọ ya deba sẹ eva, ẹ ye oghe do ya mu iran eva ni rria, ẹbu ọ na ya ta vbe eke ne ọ na ye, ẹbu ọ na ya ta vbe eke ne ọ na ye. Wẹ gha do egbe ki vberriọ, uwẹ rre do daghọ sẹ eva ni. Vbene egbe vberriọ ma na sunu, ẹghẹ e de emwi hia ne ọ rre uwẹ, wẹ gha do họn. Iran do wa ghi ma fi werriẹ. Keti, ọna ọghe. Mẹ ẹwaẹn, case, ọdọ vbe. Ma bẹghe emwi ne uwẹ ru na nian. Avbe ọse ne ọ lele uwẹ khian, iran khian gha kẹ mwẹ ta vbe eke ne u ye. Emwa ne uwẹ tie ọghe uwẹ, a khian gha kẹ mwẹ ta vbe eke ne uwẹ ye, because e record na nẹ, wẹ kha re uwẹ record ọmwa, but wẹ suẹn nẹ nian. Iran khian gha kẹ mwẹ ta. Wẹ a te ka mwẹ ọse ne ọ ka guan vbe eke ne uwẹ ye. Rhunmwuda emwi ne uwẹ ru na nian, a i gha rre eke ne uwẹ ye nian, a dobọ tie wẹ vbe ekọ. Ẹmwẹ ne ọ te suppose na tama ruẹ, ọ gha i gia tama ruẹ zẹvbe wẹ, uwẹ ladian nẹ, ne ẹvbo ya rẹn. Uwẹ khian lose ọse na rhunmwuda emwi ne uwẹ ru na. Yes, u khian lose ọse. Ọse a dobọ lele wẹ ku, ikuakuẹ iran ghi ye wẹ, ọnii ọ wẹ Kate. Elọlọ do, ẹyẹn a tie wẹ re. Ẹyẹn a tie wẹ re, Elọlọ ovbi Esan. Elọlọ ne ọ si Monica nẹdẹ. Do, a ma khama rhia vbe ovbi etọ rhia vbe ovbi etọ, irẹn dọlọ ẹre yi. Oku uwa vbe Monica ghi dee, wẹ ọmwa okaro ne ọ ka ladian, ne u do rhulẹ lẹ do rinmwian. Irinmwian ne u rinmwian ne u na winna eso emwa ni bun, even imẹ ne imẹ vbe tie uwẹ, mẹ o, Osanobua fian gbe uẹ, vbene u ya do ya rinmwian na. Vbe na ghọghọ, uhunmwu ẹwaẹn, uhunmwu wẹ ni nọkhua ni, ẹwaẹn, ọ wa vuọn kakabọ. Iye mwẹ nọkhua ya ta wẹ ta kpẹ gba mwa. Monica, ọmọ ẹre u khin. Ọmọ ẹre u khin. U ya ẹre, u na ti lele ọmwa vbe lọlọ mu obọ for 10 years. Lọlọ. Ọ hu uyinmwẹ ọmwa, ọ rhie ọmwa ma. Ẹmwẹ vbene uwa pretend sẹ, you can pretend for 1 year. Ọ mwẹ ghe eso ne ọ sẹ, u lose, u yerre, u mianmian. Wẹ i ke do a, uyinmwẹ ne uwẹ viọ lẹ ni, wẹ i ke do a wẹ, wẹ i ghe uwẹ wẹ, because emwa ni ghe uwẹ, ọ khian bẹghe uwẹ wẹ, uyinmwẹ ne uwẹ viọ lẹ ni. Wẹ ghi rẹn ẹghẹ ne uwẹ ya lose, because ọmwa ne ọ pretend ru emwi. Ẹghẹ ne ọ ya, ẹghẹ ne egbe a ya free, irẹn ghi rẹn free, irẹn wẹ te irẹn ye pretend, wẹ rẹn wẹ emwa ni ghe uwẹ, iran bẹghe uwẹ. Ẹmwẹ uwẹ khin lọlọ. Ẹmwẹ uwa vbe Monica ghi sa ladian, Monica na ladian na gu ẹvbo guan. Ẹvbo na tie Monica, ẹ unu wẹ bun gbe, emwi ne uwa wẹ ọse wa, uwa ta le ya kua, wa i wẹ egbe vberriọ, ma bẹghe ma ni talọ na. Wa gha, ivbi Ẹdo, wa gha watch emwa ni talọ, emwa ni talọ iran ma vbe na ya gu ẹzọ ghe number one. Ọmwa ne ọ talọ, iran rẹn vbene a ya ru eghian ẹre number two. Ma na ni talọ, ma ghi mwẹ ekhọe ne ọ maa, ekhọe ọgiọgiọ, ekhọe itohan, ọ ghi gu emwa ni talọ. A wẹ ọmwa na ọ talọ gbe, wa watch ọmwa na ne ọ talọ gbe ni, ọ mwẹ ekhọe ne ọ maa. Ọmwa na ne ọ talọ gbe, ẹzọ oghe, ẹzọ ne ọ gu vbene emwi ya sunu, even sef, ke ne irẹn na rhie abe te ọ gu ehia ba ẹre. Ọmwa ne ọ talọ, ọmwa ne ọ talọ, ẹ i mwẹ ekhọe dan. Ekhọe ne ọ maa, they always have a good heart. Ekhọe ne a ya tọn uhunmwu ogie ọmwa. Ọmwa ni ne ọ talọ ne ọ te fi iwẹn ya ru ẹse ne ọmwa. Emwa ni talọ, egbe emwa vberriọ, a na miẹn iran. Ma bẹghe emwa ne kẹ guan. Ọmwa ne kẹ guan, a wẹ ọmwa ne guan, wa bẹghe bad side of iran. They can kill. They can poison you. Iran settle down for oghe. Ẹghẹ ne ọ ya guan already, irẹn ma mu oghe nene. Ọ i gha salẹ ẹko a te ọmwa na ma rherhe guan. Because ọ ma rherhe guan ni, emwi bun ne ọ plan vbe ekhọe. Ọ do forge oghe ni, ọ do mwa mwẹ, ọ do straighten ẹre. Irẹn gha i gha guan do a tie, iye ọ ma rherhe guan. But egbe emwa vberriọ rhie ẹghẹ ne iran. Ẹmwẹ ni ne iran ye unu iran ta, iran suẹn, iran suẹn do a gbe owẹ lele. Ọmwa ne guan, ọmwa vbe lọlọ, ne ọ fi wẹ, yes. Iye ọmwa ne ọ guan, Monica guan. Emwi ne ọ ka bọ da mwẹ nuẹn lọlọ. Ma na miẹn, u ma ti prove Monica wrong. U ma ti prove Monica wrong. Emwi hia ne Monica ru, u ma ti prove ẹre wrong. Ọ ka bọ wa da mwẹ. Ọ te khẹke ne u prove Monica wrong, ne ẹvbo ya rẹn wẹ, ah, Monica, u ba lọlọ. Ẹo, u ma prove ẹre wrong, uyinmwẹ ne u na rhie ẹre ladian. Emwi hia ne Monica wa ta ginna wẹ, ah, Monica, Monica, ẹ ti like, ẹ ti lele uwa vberriọ. Iniobọ mobọ ya ghe uwa, but ẹdẹ ọkpa nian wa vbe ghe. Wa vbe settle down, iniobọ ghe emwa, iniobọ. Ọ mwẹ emwi ne ọmwa like. But ọ do bun gbe. But emwi hia ne Monica ta ginna wẹ, uyinmwẹ ne u gele viẹ ya ladian. Uyinmwẹ ne u gele show ma the whole world erhuyi. Ẹyin. Wa nọ sẹ ne ọ lele lọlọ khian. Oh, Jesus. Mẹ viẹ ne uwa nẹ. Evba zẹ evba lọlọ. Have it in mind. U nọ sẹ, eh? U nọ sẹ. Avbe emwa ne uwẹ bẹghe ọ lẹga wẹ na. Iran ya ba be egbe. Ne uwẹ ya tuẹ vbe owa nian. Ọ te mwẹ emwi ne ọ ma ma ye otọ. Iye lọlọ die owa mwẹ la gun, mẹ zẹ gie ọmwa nọ, ọmwa nọ record ọmwa nọ, ọmwa nọ snap ọmwa nọ. A khian gha baba wẹ vbe a la wọ ọmwa. Lọlọ. Eke ne u ya khian gha kẹ mwẹ ta vbọ, a khian gha kẹ mwẹ ru. Owa ọmwa ke owa ọmwa ne uwẹ rhirhi la, lọlọ. A khian gha kẹ mwẹ ru. Ọse ne uwẹ ghi mwẹ nian ne ọ lẹga wẹ nian, no one trust you because you are evil to them. Vbọzẹ, emwi ne u wẹ Monica re, a wa gbọn, ọ ru ghe egbe. Ọse ne uwa wẹ gba ku vbe 10 years, u na te mwẹ ekhọe. Monica na dobọ ladian wẹ erriọ uwu ekia na, erriọ u ma wu ekia na, erriọ u wọ na, erriọ u ma wọ na. Ọ ma khẹke ne u prove ọmwa dan ne u khin ni, vbene Monica ya gie wẹ, ọ ma khẹke ne u prove na the world erriọ u ye. De te uwẹ rre gele ye, Monica ma ba wẹ, u na rẹn ẹtin mwẹ ekhọe. Ọmwa ne uwa vbe gba ku, u ma ghẹghẹ ne uwa ya gie, u ma ghẹghẹ ne uwa ya ku. U na rẹn ẹtin mwẹ ekhọe, u na rẹn ẹtin viẹ e property Monica vbe Nigeria, u na viọ gie government. U na rẹn ẹtin, emwi ne Monica ma ru, u na viọ gie government, u na wẹ ọ wẹ. Egbe ọmwa vberriọ. Wa wẹ ne the whole world ya take ẹmwẹ wẹ. Osanobua khian wẹ, u na miẹn Monica fan vbe emwi hia. Emwi hia, wẹ ne emwi ne a ya ru orọnmwẹ khọ, ehia na do khian ose. Emwi hia ne u ya ru Monica khọ, ehia na do khian ose nẹ. Vbene uwẹ ghi ye na nian, wẹ ghi mwẹ ose. Ẹvbo biẹ egbe nuẹn, wa bẹghe fans ne u mwẹ nian. E fans ne ọ ma rẹn egbe vbene uwẹ vbe ye, ọ ghi vbe lele uwẹ khian. E fans ne ọ vbe ru emwi vbene uwẹ vbe ru, ọ ghi vbe lele uwẹ khian. Ivbi fans ọghẹe, wa gui, wa sorry. Lọlọ, ose ne ọ i sikẹ wẹ vbe ẹghẹ na, ose ne ọ do ya wẹ gba ki yẹyẹ uwẹ ghi mwẹ. No one will take you serious anymore. Because you have fooled yourself, you have disgraced yourself. You are show to the whole world wẹ erriọ u ye. U khama ẹvbo hia wẹ erriọ u ye. A gie ọmwa ma mwa o. A ghi gie ọmwa ma mwa. Emwi ne a guẹ nọ o. A gie ọmwa ma mwa. Emwi ne u guẹ, ẹre u ra tama emwa na agbọn ghẹ ru khin. Kherhe Monica ye unu ta, ne uwẹ do tobọ uwẹ prove ladian, ọ kpọlọ sẹ. Imẹ fian ne Monica, vbene ọ ya gu ruẹ aro. Monica, u ya gbe. U na ti gu egbe ivo vbe erhan na, u na gu ẹre ọse for 10 years. Monica, u ya re, Osanobua wẹ ẹse. Avbe ivo na nian, kherhe obọ wẹ gha ye vbọ, kherhe obọ Monica gha ye. Odẹ ẹvbo ne I na kha wẹ obọ wẹ gha rre kherhe Monica, ne u ya wan ghẹ. Egbe ọre wa gha gu ẹre guan vbe owa, because eso rrọọ ne u vbe ta wẹ, wẹ gha mẹ wa, Monica, lọlọ ya sẹ ọmwa na re, wẹ si a re, lọlọ ẹhọn. Ọ si ẹre ne ọ na do ya wẹ make example to the whole world wẹ yes. Ẹmwẹ ne Monica ta ghe na mwẹ rri ye, ma gele prove egbe uẹ. Lọlọ, ọ gha i mọ uwẹ, wẹ kua wọ wẹ, yi wẹ wọ sẹ. Ye ọdafẹn wẹ wọ sẹ because you don't have friend anymore. U gu mwẹ ose. Ose ne ọ lele uẹ khian, a ki ya ya wẹ kpe. Emumu ẹre uwẹ ghi khin, because u khama agbọn wẹ yes, azọn gie avan khin, the real winch khin, the real devil khin. Yes, that is what you prove. Uwẹ, ọna ẹre wẹ na tama ọmwa, uwẹ a wẹ vbe ya sọe. Emwa ye, u ma bẹghe emwa ya ne ọ te kakha wẹ, o lọlọ, o wa ladian, wa apologize, lọlọ ma gbe vbe ya na embrace wẹ. But ẹghẹ ne a wẹ ẹgbọn ya idẹgbe do ya rrie otọ, vbe Monica ghi guan nẹ. At the end, Monica gha guan. Many people will say, Monica talọ gbe, ọwọ na gbe. Yes, because emwi ne uwẹ ọ talọ ladian. Nene wa vbe talọ na, wa vbe fo vbe khọe. Ẹ te ya gha wẹ Monica ma gbe o, no. Ọ wa vbe rre Monica egbe sa. Sa Monica, ọ wa vbe kherhe, ọ wa vbe rre uwẹ egbe. Kherhe nọ, ọ rre uwẹ egbe ni kherhe nọ, because you have a good heart. Kherhe nọ. Ne u ya gu ivo na rrọọ, ọni mẹ ya kha wẹ ọ rre uwẹ egbe. Because elọlọ, ọ na te do yọ ya sin nọ rrọọ egbe, ọ na do ya sin nọ wẹ. Evba ni, ọ na te gbinna wẹ. Because ukpẹ gbe vbe obọ elọlọ. Ukpẹ gbe vbe obọ ẹre, because emwi ne ọ gu ẹre yi hin ọ bun gbe. Vbene u gele ta, vbene ọ dẹ wẹ elọlọ wẹ ne Kate ya record, yes, elọlọ gie. Kate ẹ ti siẹn. Kate, mind you, emwi ne elọlọ ru da wẹ ne ọ vbe ru ẹda, emwi ne ọ ru da si, ọ vbe ru ẹda wẹ vbe odaro. Cause elọlọ, ivo nọ. Ọ gha ye ọmwa winna nẹ, ọ i bẹghe wẹ u khian mu egbe ne uwa ya biẹ egbe ne irẹn, ọ vbe si ruẹ ọghẹe ladian. Lọlọ ya fi werriẹ, a miẹn emwi ne gie ọmwa ban, ya fi werriẹ. Ọ na tie ẹbọ ne ọmwa, ọ na tie ẹbọ ne ọmwa, uwẹ bu ẹgbe, uwẹ bu ẹgiẹgiẹ, ọ gbe trader. A khian wa rrie ọkhọe, a khian wa zua, a ka yọ. But ehia si koko, ẹghẹ ne ehia ya suẹn winna vbe gbuẹ, ọ do khian ẹbọ nọkhua ye ruẹ egbe. Wẹ fi wẹ ẹbọ ne emwa tie ẹmwẹ ke ne ọ sẹ, ehia koko khẹ wẹ, wa dẹghe ne ọ ya khian nọkhua nẹ, ehia suẹn họn ye ruẹ egbe. Ọ suẹn họn uwẹ egbe ne ọ suẹn viọ emwi ughughan ladian. Ọ ma winna vbe egbe uwẹ, ọ winna vbe egbe ọdafẹn uwẹ. Ọ ma winna vbe egbe ọdafẹn, ọ winna vbe egbe uwẹ nẹ, ne ọ gu uwẹ wegbe ni. Wa ghe life wẹ ni, wa bẹghe wẹ. U progress, you are not progressing because ọmwa dan, ọmwa ẹmwẹ nọ ye. Obọ wẹ mu igho, e business u ma ẹtin ru. Iwinna social media na nian, iwinna rọ mu wẹ vbọ. Ọmwa ne ọ mwẹ a jealous heart, ọmwa ne ghọghọ vbe ovbi uwa ya progress, u khin lọlọ. Because egbe ọmwa vberriọ, ọ ghi lọghọ agbọn ke ma, ọ ghi lọghọ ke move forward. Emwi ọkpa ne imẹ bẹghe uwẹ achieve, ọ re make up ni. Ewivọn. Mẹ vbe bẹghe wẹ emwa ni vbe order vbe obọ wẹ ewivọn iran, uwẹ vbe ya snap, e cap iran. Egbe na vbe so owa wẹ ban ni, avbe ewivọn ne u mwẹ sẹ ha. Nene ye u ma hẹ ne u ya hio, uwẹ wẹ ẹfe ne uwẹ mwẹ. Because ọghe rẹ mẹ believe ighẹ uwẹ ya snap ne u ya make up. De emwi ọ vbe ne u achieve? 21,000 wa mu nu vbe Holland ne u gha yo, ma miẹn emwi ọkpa ne u ya ru. Forget, arria vbe ghi ni khin, emwi ke ma ne uwẹ. A mu igho e free money nuẹn.